Kua tohua e Ngāti Whātua Ōrākei te koha nui a Āpihai Te Kauau kia tū ai te tāone nui o Tāmaki Makaurau, arā te 3,000 eka whenua i kohaina atu ai e ia i te tau 1840. E whakapūmau ana anō rā hoki a Ngāti Whātua i tō rātou mana whenua ki te pokapū o Tāmaki Makaurau, arā hei tā rātou, ka werohia e rātou ngā mana nui ki te panoni i te rā whakanui i te hararei mō Tāmaki Makaurau. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā taipitopito o te wā. Hau ana te wawara o Ngāti Whātua. He aha te hau, he wawara mai. He tohu whakamahara ki ngā pou i para i te ara. Ko ia te pou, te pou whakairo. Me i kore a Apihai me tēnā koha āna, A kua kore nei a Auckland e tui te rā nei. Haruru kau ana te iwi mana i te whenua o te pokapū o Tāmaki Makaurau ki runga i ō rātou na tūtohu whenua. Papa te whatitiri i runga te rangi ka rarapa. I a rātou e whakamahara ana i te rā i kohaina ai e Apihai Te Kawau te hiamano eka ki ngā Pākehā, i hua ake ai te auahi nui, 183 tau. Ki mua. A koia tēnei ko te whānautanga mai o Akarana, a koia tēnei ko te tīmatatanga mai o tētahi hononga mau roa i waenga i te Karauna me Ngāti Whātua, anei a Ngāti Whātua i te rā nei. Me te aha e karanga ana te iwi kia panonitia te rā hararei tūmatanui ki tēnei rangi tuangahuru mā waru o Hepetema e mana ai te hītori tika o tēnei tāone. He aha ai? I te mea e whai hononga ana, e whai tikanga ana tēnei rā. Koinā te rā i i tutuki, me kī, tērā hoatu, tērā koha āpihai ki a Hōpihana. Inamata nei whakanuia ai te rā hararei mō Tāmaki i te 29 o ngā rā o Kohitātea. He rā e mānu ai ngā waka huhua ki te au o te Waitematā. Certainly worth having a korero and a conversation around that, without a doubt. I mean, Auckland Council can't make public holidays, that's a conversation that has to happen with central government. Hei tā te Kaunihera o Tāmaki Makaurau he take hei werotanga mā Ngāti Whātua ki te kāwanatanga hou. I think that Ngāti Whātua need to challenge whoever the government is after October to sit down and have a conversation about it. Nō reira, mehemea he rā e tika ana kia tū ngā whakanuitanga mō Tāmaki Makaurau, koia tēnei, ko te, ko te rā 18. He rā motuhake, he rā motuhenga ka whakanuia tonutia e te iwi, haere ake nei. E ngana ai te tangi o te wahine. Te Okiwa McLean, Te Karere.